School chapang ho jong, school chapang lou ho jong, khat khat bou kichang de. Candle vah ngai lou mong. Pati, pati, pati. Kipana nei tau tin. Phat chomcha khat kimangcha ding ihiuvin. Chom henlang sao jongle Pathen mapuina ingaicha uvin. Ipi hile, iphat la hun teu hi, kin taona hin mang kating, chu phat lan dohna hin tin, cheu teng le speech hin tin, chu KSO District President pa hung hi ding, hilai a hi candle an dat ding, chuphat le speech anei ding, hiche kah sunga chu, Lamkai ho hi, KSO lamkai jouse hi, hun ding langa thuchang ho hi. Hilanga hung ho chun, amai langa pat a hal diu, hilang ho hin, anung langa pat a khan hal diu. Asei chai le, ahal chai teitei diu. Hichu hi di e, ipi ipi hile, ikipat masang uvin, Condolence khat piu hitin na. Hilai a sopi hule nao changa dingin. Keima Tang kipel hung pang tang kating. Igot to so ke tavam. Condolence kipan dei te, 1 minute silent. One, two, three. Kakipah uve Hepa, tuni lha phatna hon hamchai hiu jongleng, hiche candle lighting hi kasopiu, ka u, ka nao, ka pau, ka piu, jana le geldohna candle lighting kahin bol diu hun chomcha hi. Moltah mi hung kilamkai diu hiu jongleng, nangma puihoina kangaicha uvin, boina hahsatna macham lou hila kipa le thanom tah a kilungkhat tah a kakipat uva pat a kajo channa diuvin nangman Lhagao Theng in umpi uvin lang. Pan la diu, ipi nai lou le pan la ngai ti chu kasei nom ahi. Ajeh chu igamsung u, inamsung u hi khangthah te ho ikisel sot val behseh tauvin. Hiche pohnatna jal a chu tu chunga hi ipi nai jongle hiche khangthah te hon gamsung, namsung kangailu uve tin jal a chu tu chunga hi Wall of Remembrance hung kibol ahin. Hiche ajo khat le, KSO executive ho mi abol hisah uvin te. Nangho jouse khangthah ho suhopna hung kibol ahi. Gamsung kangailu uve, athi ho kalunglhenpi uve, athi aumlou insung ho kalunglhenpi uve ti vetsahna la chu hung kibol ahi ti chu atheina seina nangho jouse credit na. KSO lamkai kileng ho jong hi, kakhanglai changkhom te hon nei songol hih uvin. Mipi le gamsung nam, namsung deilam a chu nang kitong ding ahin, gamsung uva hi, hita chu education lam hen lang, medical lam hijongle, ikisel lou uva le, eiho, khonunga eiho jing le thai jing ding chang hitauvin, atia, 28 plus ho, jing le thai jing ding chang hitauvin. Ti bou vin, masapen pen in, igamsung ikhel diu ahi na. Tunia hi, chomlam tah kahin sei diu ahin, min ngaipi uvin lang. Eiho tunia Meitei te toh, igal uva hi, Iti dan a gal i nei uva, iti dan a tuni separation i man u ham. Meitei te in education lama ei pha lal pha lou va, gal a i bol khum u hi na. Nanum na vai. Hia chu tuna hi, khangthah te ho jouse. Adeh sana kan area sung Chandel mi ho jouse. Khangthah te ho change i polut diu hi, hitabang change i polut diu hi. Education wall i sat diu hi tua hi na. Nanum na. Hia chu, i khosung u hin nang, i insung u hin nang, i gamsung uva hi, themjilna gal i sat diu hi. Hiche gal hi tahsa i sat diu hi pon, lungthim a i sat diu hi. Hichun khangthah te ho jouse, tunin hi ahung ding ho jouse hin, themjil gal i sat diu va hin, amasa pen pen in, Pathen a i kigulphu diu ngai inte, lungset tah in, khangthah te ho jouse, lekha simna lam, gelkhoh soh kei u hitin. Tunin Meitei te toh i kisat u hi, i sopi mi ijat hin, thisan phal ngam a alo a doh hin, thisan aphal ahin. Tunia eihon i bol diu hi, eihon i bol diu le i gelkhoh pen diu hi, tha le jung a gal i sat diu hi pon, lekha sim lam le education wall i sat diu hi jeh chun, tunin hi ahung ding ho jouse hi nang, ahung ding lou ho hi jongle, i kiseipi son diu, education wall i sat diu hi na, themjilna gal i sat diu hi. Hichun, lekha sim lou hon jong asim ho i suboi lou diu, asim hon jong, ha sim a nan sim diu. Keiho education line a KSO hon ka bol thei pen u chu, simlai ho jouse, phatah a kan back up diu hi. Hichu hin tin, lekha sim ho, lekha bouseh boipi uvin lang, thil dang dang boipi hih uvin. Thil dang dang a kisa boi hih uvin. Lekha phaten sim u leu chun, lolhinna i mu diu, education wall hi i jo diu hi, themjilna hi apoimo pen e. Themjilna chunga chun Pathen ahin, hijeh chun Pathen geldoh pumin, themjilna lam hin khohsah uvin ti hi, amasa pen pen a. Tuni vang ding ho jouse, ka tipna nei hiuvin, anina, tunin hilai a in i sah u hi, eiho Chandel gam a hin, i gamsung uva Longja kho mun a um ahi jeh chun, Longja kho mi Yiklop te ho hiche nangho property ahi. Hiche an ka sui ding hi KSO kana block in, KSO kana block te in, Longja te an ngansi ahi. Hijeh chun, Longja te bouseh an ngansi ahi poi, eiho gamsung a hijeh chun, lungset tah in, gamsung mipi te ho jouse, KSO kana block te in, in mun u hi alui tai, ahoimo hilai chu asin, lai sin phat ding ahi, ati a. Hilai khu ho, nangho tunin hilai hung sem pha uvo tile, lungset tah a. Hiche i kisei ngai uva, hiche in u hi phatah a i vetsui diuvin kahin tem uvin e. Hijeh chun, Longja ho, abang bang a i sah diu.